es lo que es mi gente. Les traigo un video para los que me están preguntando de cómo yo tengo la mira externa para el MTA. También lo que quieren el sonido y los efectos de disparo de MTA se los voy a enseñar también. Yo le voy a dejar en los comentarios el link de descarga. Primero vamos con la mira. Le voy a dejar este archivo en los comentarios. Ustedes vienen aquí, le dan clic derecho, extraer aquí. Luego de que se les traiga, lo abren y buscan este programa, buscan este que está aquí, le dan a ejecutar como administrador y le dan que sí, cuando le aparezca de permiso, dan que sí. Y se le va a estar viendo el programa. Yo tengo la mira ya configurada, mirenla ahí. Entonces, usted le van a aparecer par de vainitas, usted le van a dar que sí, que sí, que sí. Y se le va a abrir aquí. Entonces, ustedes vienen y buscan la mira que ustedes quieran. Yo tengo esta roja que termina ahí. Después ponen esta, etcétera, etcétera. Yo uso la roja, la mía. Para usted configurar la posición, yo tengo esta. 40 a la izquierda, 77 a la derecha. Eso es la posición de la mira. Por ejemplo, mire, va cambiando, etcétera, etcétera. Y luego vienen aquí, ponen el nombre, por ejemplo, yo voy a poner posición, a ver, prueba, voy a poner prueba. Y le dan a guardar. Entonces, si usted no quiere tener esta vaina abierta, usted le da la X y ya. Se le va a quedar la mira todavía. Y cuando usted quiera hacer la mira, entra aquí, clic derecho y le da X y se va. Entonces vamos con el efecto. Ustedes van a abrir el efecto. Va a estar este archivo. Le dan clic derecho, extraer aquí. Y la contraseña va a ser de Rubio Oficial. Yo se lo voy a poner ahí en la pantalla por si no pueden ver. Le dan que sí. Digo sí a todo. Ya se va a traer. Entonces va a quedar esta carpeta. Estos son los efectos. Lo van a copiar. Buscan su GTA. Yo tengo aquí. Model. Y lo pegan. Le van a reemplazar. Yo les recomiendo que antes de hacer eso, ustedes buscan esa dos y la guardan. Yo como quiera le voy a dejar para revertir los efectos si no lo quieren tener o si lo quieren quitar o si hay problema, lo voy a tener en la misma carpeta. Entonces, para el sonido, vienen aquí, aquí, a ver, copiar. Luego, ustedes van a buscar su GTA de nuevo, vienen a audio, aquí y le dan control V para pegarlo. Luego de que copien eso. Entonces ya ahí tienen la mira y tienen el sonido. Yo les voy a dar una demostración ahora de cómo se ve el efecto y el sonido. Headshot. Headshot. Bueno, como pueden ver, eché un 1 versus 1 cortico porque se me fue el internet. Entonces, este es el efecto y el sonido.
Cuando disparan, cuando le dan a alguien, tiene un efecto como de Night. Como pudieron ver en el clip donde te van enseñando un PvP. Y ya, eso es todo. Entonces, ustedes saben, suscríbanse, denle like, comenten. Oyen el loco.